Hello, ripengrang, angni gitalgipa vlog video-na na·song sakantikon rimchaksoa. Anga da·alba roramba taia, anga da·al roramba. Ian anga da·alde ia baganona roramba, baganona roramba joljol anga da·alde video ka·rurenga ripengrang. Anga da·alba roramba taiane ripengrang. Anga ia baganona roramba. Bagande ia chibak, ia chibakne, ia chibak bagande, ia chibak ianona anga re·baa. Anga ianiko, baganoniko me·a den·na re·baa, me·a den·na gita anga re·baa, na·song maina re·baa inaba donga. Anga iniko me·a den·na re·baa ripengrang. Na·song video-ko nio na·song namnikgenchim ong·ode, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, na·song like, subscribe, share ka·na gualnabe ripengrang. Anga da·alba roramba taijok. Ia songoni baganona dewal re·bana anga chel·kala, dewalde chel·a. Ia chibakde maiba bakbri man·ejok, ia chibakde, kosak chibakde. Ianode mande song dongja, ia kosakchi dongane. Ripengrang, ia kosakchi nok ge·sa donga, ia kosakchi dongane ripengrang. Ia kosakchi mande nok noksa donga. Iade, iade maibasane, ia na·song bandari ka·a nikenggen, iade maibasa, iade gopramsane. Ian gopram. Iako na·song maisongni gopram inaba donga, iade a·dugri gopram ong·a ian, a·dugri gopram. Iane, ia maiba ka·gipade, ia silchekchi ka·a nikebomo, ripengrang ia bandari ka·a nikenga, iade gopram ra·sane. Gipin gopram ra·sa. Ka·sina biaprang rotoa, iano biaprangba an·senga, ua ka·sina. Nokchiroba arata, nokchiro aratani gimin anga da·alde roramba taijok. Nokchiroba arata, nokchi donga aratani gimin anga roramba taia. Aiba kosakrangona re·anggen anga, kosakrango ia kosakchibakona roanggen. Mande nokde aiuano sepanga, mande nokna sejaha. Sepangaijok aiuano mande nokde. Dakpil ding·a chingode na·songchi sal ding·ama ding·jema na·song comment-o sanapko ripengrang, na·song comment-o sana gita man·gen ripengrang. Anga da·on re·pilaigen. Anga ianona saksa roramba. Maina nokchiroba arataro aratani gimin anga da·alde roramba taijok. Na·song video-ko name nikama nikjama, na·song comment-o jana gita man·gen, ripengrang. Na·song video-ko maike nika, na·song comment-o jana gita ripengrang. Aro video-ko nie baksa na·song subscribe, like, share ka·na gualnabe, namnikgenchim ong·ode mo, ripengrang, namnikgenchim ong·ode na·song subscribe, like, share-de ka·e donangpabo, ripengrang. Ia gimikan iade gopramrangsa, ia silchek ka·a nikgipade, ia gimikan iade gopramrangna, ia. Ia gimikan gopramrangsa. Ianode mande gopkujenga. Ia paksachi gopenga mo, ia paksachi gopenga ripenga, ia paksachi mande gopengane, iade gopram gitalsa. Ianode mande gopa dongkuja, iade gopram gital ong·enga da·ode. Ianode gopkuja darangkoba, ianode gopram gital ong·ani gimin. Iakode ja·manosa, uchi gopram gitchamchi chakjajoksa, iano mande gopgene. Iade maina iade gopramrasa iade. Na, dakpil ding·engjok, ianio, angade. Samchina iakon chipna man·pilanggenga. Na·songchi sal rakam rakjema, chingode dakpil sal raka, na·song comment-o janapetbo ripengrang. Na·song aro video-ko maike nikamo, na·song comment-o janapetbo. Juming angni video ka·ako ianona dontongna sika, ripengrang, juming na·song nisoenggipa sakantikon mitela, aro sakantinan bye bye, sakantikon bye bye.